Huria na hinaholongan ni Tuhata, manang di dia pehita maringanan, totong matuhata na madongani, dohot na mangaramoti hamu sa luhuna. Adorang susangat tita tuhatan di bata, cumulu mahita martangia. Dame ni di bata na sumurung sian sa luhuna roha, ima mangaramoti ate-ate dohot pikiran munabe, di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amen. Jamita dihita tu minggu apen na parjulu, tanggal 30 November 2025, imana tersurat di buku nisi Yesaya bidu 2 ayat 1 ayat 5. Doh topik mardalan di hati uron ni Jehovah, manang berjalan dalam terang Tuhan, songonoma didok disi. Odo hata nani ida nisi Yesaya, anak nisi Amos, taringot tujuda do Jerusalem. Masa dosugo di ujung niaka ari, hot disi di paujak doluk ni bagas ni Jehovah, di pusu ni akka doluk, jala humisat sian akka robean, jadi maromoman ma tusi sude akka perbigu. Jala torop akka bangso madapoto tusi akka namadok, beta hitan tanakohi maduluk ni Jehovah, tu bagas ni debata ni si Jakob, asa diajar tu hita akka dalanna, jala mardalani hita dia kalapangna, ai marharuan sian siod dosugu patiki, jala sian Jerusalem hata ni Jehovah. Jadi manguhumma ibana di tonga-tonga ni akka perbigu, jala turonna torop akka bangso. Jadi patopa honon nasida ma podang nasida, bahen gigi, jala hujur nasida bahen akka sasabi. Dang be sitahon ni bangso dopak bangso podangi, jala dang be guru honon nasida parmusuon. Beta hamu ale pinopar ni si Jakob, madalani mahita di hati uron ni Jehovah, ido sahatna. Huria na hinaholongan, selamat apemma di hita salhukna. Patuk do hita marhabut ni roha, siala bencana banjir do longsor na masa di Indonesia, lalu mobil ma di Tapteng, Tapsel, Taput, Langkat, nah sampai memakan korban banyak. Tunggu mas mata tanyakon nang nasida, ay naing pasah pangurupio pehita, akses jala petar tutup do, ala ni longsori, gabi subui gumira di urupi. Apalagi dana do na tua-tua, belum lagi akasahit na timbul ala ni banjir do longsorion. Mulonida do na di media sosiali banjir bandangi laos mangiut do akka hau gelondongan. Na patuduhon dang ala ni cuaca na ekstrim beyond. Alai do naung ditabai akka hau na diharangani. Om masada bukti tihita bahwa hita pe dak tajaga akan atinopan di mata do jamot. Bahin hita mengadupi parmaran nasongonong. Molo sorap do hita pauliulihon natinopan Tuhani. Akibat no posi jala no dok sianipe buido masak. Songoni do nataida marhite turpuk di hita di apen na parjolon, di jodo hita asa mardalat di hatiuron ni Jehovah. Budo tabayakon molonga gulak portibion, munang majulu gulap ala ni suadong be mataniari. Ola listrik pe mate nunga busesaap kita. Asa akan nagulap
tung sota halomodo. Ai hagula pun mabahen humasu sahita. Hagula pun dui tarajumi. Ngolo masa akaporang. Kekerasan, penindasan, ketidakadilan, dohok bencana alani banjirope, hagula pun dui. Ape di bagasan hatiuro do Jepang hanguluan. Ngolo so adong hatiuron dang adong hanguluan. Akka nadingga do narosian hatiuron alai akka naroa marharoroa sian nagula dui. Ido bahai dido di ayat 5 beta hamu ale pinoparni si Jakob madalani mahita di hatiuron ni Jehovah. Do lapatanne. Di jodu hita asa madala di dalan hadamion dang kekerasan, dang porang, dang kebencian, dang hamukuson, dang maswasehot akan atinoppan di bata. Doh akan asing, maradupot akan dungata zolma. Songoni donang didok Tuhan Yesus di Yohanes 12:12. Ngi diulah Yesus musema jamitai nasida ni nama ahudo panodang ni portibion. Naso tu pamardala dinahulum na manghihuto nahu. Di iba na dutahe panodang hanguluan. Atong mardala mahita di hati uroni asa dapotan hanguluan do dame nasiat Tuhani mahita. Mula mardala kita di hati uron nasiat Tuhani hidok do diaya obati. Jadi pato pahonon nasida mapudang nasida bahay gigi jala hujur nasida bahay akasasabi dang besitahan ni bangso dopak bangso pudangi jala dang be kuruhon nasida parmusuon. Mula mardala kita di hati uron ni Jehovah pato pahonon nasida mapudang bahay gigi menjadi mata bajak hujur ga bisa sabi dang belahu bizolmai marporang dang sitahun nasida bipudang lahu marmusu asa hatan debatana pinasahatna tu sisi saya yada holam menggubarhon ngulu ni zolma zuluan niare secara eskatologis alai laos jauh-jauh doon nang ditikita saunari on lahu patupahun di bagasang ulit tahun. Doho tata nasim. Kita membutuhkan transformasi na nyata di pernguluan on. Mana ngisepe na madala di hatiron ni Tuhani di jodo asa madalani ngulu marhite na menolak kebencian, kekerasan, peperangan. Maradupun akadongan termasuk do eksploitasi alam nausiga ala ni hamuk kuson ni solmai transformasi paroho perubahan sosial transformasi sian hakorason gabe dame hamuna kadongan tolak do hitam madala di hatiron debata manang sebaliknya nunga lo muabbe rohani solmai madal di bagasan hagulapon dalan naguk kebencian kekerasan do porang molo tajaha do tatoton akabarita di media na patuduhon kekerasan kebencian do akaporang tung somarna sodo di baritahon sai hira na sobui bisolmai maluas yan kebencian maluas kekerasan do porangi maribakon ngulu na di bagasa dame. Nung asahira ng lokko bedinguli ni solmai kekerasan do kebencian do porangi. Nung asahira na molbe na mangulu di bagasa dame
alai marnida akan namasai sohotung mabaik kita mati di bagai sepakirimon lahu paroho dami nasihat Tuhan. Paling tidak kita sendiri ikut punya komitmen jalan menolak madalani ngulu di bagasan kebencian, menolak madalani ngulu di bagasan kekerasan, menolak madalani ngulu di bagasan porang. Berjalan dalam terang berarti berjalan bersama Allah yang menuntun hidup kita dalam integritas, kejujuran, kasih, dan pengampunan. Namun kadongan di minggu akan na perjolon di baturudo marhite na pagalakolilin sada na warna violet. Malalapatan na may maharoro ni Tuhan Yesus na padualio do hita ima panodang jala hati uroni. Asa di na pay may mahon na rona hita ijouro hita asa marhamu bau ni roha madala di hati uroni Kristus jala gabi si buah sinodang di tonga-tonga ni kekerasan kebencian do porang do bencana ekologi na tado pinuani. Natanyakon jala taurupi maka dongata na tongo mengadupi musibah nuengon nang pedang tergatio kita hasusan, harugian, kekecewaan na tongo dia dupi kadongatei rak mahita martangiang anggia martinangi de batalaho paro cuaca dadingkan di natongok kita menghadapi bencana ekologion. Aku ni marpa kirimon na mangulu hita asasa tuang uluan saliling nililingna songon naung binabagahon na tu hita marhite-hite na madala di bagasan hati uron ni Jahuba. Amen martangiang mahita. Ale Tuhan debata kasih maroham. Kalau mau bima di bencana na niadupan ni salut di partikianon gudang akan amate akan marharugian menderita rumah susah lani Tuhan nasi maroham pagugu jala ramoti manasida dongani jala urupi Tuhan. Oh makna menggerakkan asa arju kadongan lahu mengurupi asa tarpatu pahami ahana bui tolap pamila mengurupi nasida alai digijam ni salhukna ngasi maroham maradopun nasida Tuhan tung leom macuaca na denggan asa tung denggam muse pulihkan Tuhan marhitia sineroham olam mangasahon gohan ni anakmu Yesus Kristus nami asih maroham sai jalo mata ngiang ni naposomom. Amen.